Taki facet wrócił jeden dzień wcześniej z delegacji, wlazł do taryfy i go do: panie taryfiarzu, ją do pana prośba, bo moja małżonka mnie zdradza. I ja chcę, żeby pan był świadkiem tego, bo ja to muszę mieć udowodnione. Ja to muszę mieć udowodnione. Ale panie, ja nie chcę w takich rzeczach uczestniczyć, go do taryfiarz. Co mnie to tam obchodzi? Panie, ale ja dobrze zapłacę. Dobra, zgodził się. Pojechali pod ta chałupa, włażą tam do niej, a ten już przygotowany miał pistolet. Faktycznie leżą razem w łóżku. I ten wziął i mierzy do niego. A ta go pyta go do: słuchaj no, chłopeczku, słuchaj no, ja chcę, żebyś wiedział, ta chałupa, co my tu są, to nie żaden spadek od ciotki z Ameryki, to on. A te Ferrari, to myślisz, że to loteria była? To też on. Poza tym te wszystkie wycieczki, to kaj my jeździli na wczasy. Myślisz, że ja co, podwyżka miała w robocie? To też on. A poza tym jeszcze ten twój golf. I ten twój cały trener, i te kije, to wszystko. Ty myślisz, że co, z nieba spadło? To też on. Panie taryfiarzu, co by pan zrobił na moim miejscu? Wie pan, przykryj mu pan nogi, bo się przeziębi.